Morning, morning views dekho. Lasi non abang ke langka nanglo ya. Langka nangle pen non ada breakfast kori lang si, breakfast kori apo. Lasi non itum gari parking, dak parking lo. Lasi non itum barpo jai. Nang langdun bom mo, pini a-vlog abang ke ekdom konat tong kele chinine, netum ta chinine. A-destination abang ke Guwahati lo seta a-store along konat tong ne damji pusi netum planning pon. Lasi nang langdun bom mo guys. Lasi guys, non bai train ticket akuri lo ya. This is a train ticket bang kethom netum damji ke. La Bong Christian, lapen neli ong lo, alangli ta kam do si kedamji pu. Lasi Puma company ya. Tiki cheplang ko la alomso ta late, alangli ta ekdom jacket full lo. Pen neli ta jacket lo. Samse lo netum pini ke. Excited ma? Yes, I'm very excited. Yeah, you are excited, no? Sono dam. Damtum ta lo kalang wa. To, to, to. Non train vang bap to, lasi nanglitum laso vlogs nang nangdun bom mo dei, kardom. Dei, dam pame nang te. Dam me jume. Dam pame po dei. To dam pame na dei. Sayun batang lang ko ni ke. Chet thabang jet ko lagi. Oh, arleng ke-ong thek chepet solo ya. Guys, bom lo nani ya. Arleng ke-ong thek ke. Netum pini ansi theklong nang, pirthe along ban arleng ong tu. Oh, pini train ke ekdom kesang lo ya non ke, non Jamunamukh an lo. Lasi train abang apa mo pen lo kesang, lasi non abang, non anta do damde lang. Chalo ma. Hello. Hello. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Lasi pini a-vlog abang ke nanglitum aphan nangpaklang ponji ke nangpaklang ponpilo. Lasi jongsi nanglitum jongsi subscribe kelang pute subscribe kedo, lasi subscribe ji pute subscribe lo lasi. Kardom. Last option lo guys. Seat longle ong ekeng dak harjak lo. Harjak ding olang kedam nangji lasi yo. Atta ba room sing di pro. Kang tema son son ke AC along ta podunde lo, general si dun lo, lasi seat long lo le mat kini prong lo lapusi yo. Finally guys, non Guwahati nanglelo. Lasi non nelitum ako nang di min konatsi dam ba, a-store along damji. Lasi nanglitum nang langdun bom mo. La Guwahati ya. Yeah. Guwahati nanglelo. Welcome to Guwahati. Ya, ya. Non abang arlosi dam mo lo yo. Ekdom edi, apa mo ko ke kangsam mo lo, non dak Guwahati nangsun tu abang ke. Ekdom choi cheplong jok ke lo, kagorom mo lo dak. Atum mon si kaprek mati dak ke netum anat pen ke. Oh. Ason, ason, okay, sure. Lasi guys, non abang ke netum Decathlon store si dam bom lo. And non ke netum ekdom kelak ong lo, mane mek kejang atum pen pen lo mati di. Lasi non dak lelo te ako nangpaklang pon thupo, kopi kam si netum kedam ma, kopi si kedamji ma. Si non netum gari ta chepon nangkok lo, hailo ving lang, laso adak pen netum station pen sita. Si langdun bom mo dei. Chosopik pini ke ya. Aduk do mati alam ne mek kri jang bare dei. Lasi lo. Finally nanglelo yo. Non lahai lo Decathlon store. Kopima pule dak ke lahai hormu si jorlo, fitness taho. Lapen ason ason do thai dak. Ya. Non kangvai lok lang. Lapen ekta ason itum theklonglo dei. Mane menmen lang pli ke dei. Lason kopima mane jo ladi a price pen hedi koson ma pulo. Mane iPhone langlo 1300 sitin anpar lang pamelo. 13,999 achoilo lagi ekta si. 13,999, 14,000 hai. Guys, me yang tung ma? Me yang so bolo ye. Hingvai bom lang, guys. Guys, dak ke pen jo, ha pen paksi. 1300 jo, 1300 jo, pen, ha pen paksi. Itum Jengkha along me 50 rupees an longlo. Yo, non tanglo, yo non. Counter alongsi dolo. Lapu bhelpuri ambo, ko-an si leji ma nang ko nangpaklang ko dei. Ko store along di kopima nangji dolo, ekdom bag ta dolo, kopi pima nangji. Including this chocolate ta dolo. This counter. Guys, shopping kori tanglo non ke yo. Ya. इधर हम पार्टी हो रहा है। Nagaland Express pen dolo, ajo baro porphai kep lo, si ticket korilo, seta longledetlo, athema ladak apa, aphrang, aphi duita ta army atum si dodetlo, lasi ya. Nai atum ta ladak si dolang ko. Non itum aphi ta toilet si do ya, toilet ta aphrang si ta aphi ta kita ko lo. Patuk ta ko lo, ta hem ne ko mati. Yo, ekdom arleng ke-ong so ta li kachepet lok lo. Kangni akhai ta li. Chok le. Oh, nangle chilo non jo. Non si suntuk lang, apor pulote. Yo. 11:18 lo non Lanka nangle. Jok ni ta lo. Ekdom arleng ke-ong ang bag ano chingrak labo shopping kori ta yo. Lasi guys, non abangke apor ta dolo poi. Lasi puthot a-vlog along le puthot chetong thunang, pini a-vlog ke lapulo, sung ta sunglo, ako enjoy ta enjoy lo pini a-vlog ke. Lasi pini nanglitum labangso video kelang thor apot sitame puthot nangchoro iklo, lasi kardom.